Imphal East Lamlai Assembly Constituency ki manung chana laiba Yangang Pokpi ki akoibada Yangang Pokpi Lamjing Nupilup amasung YPF Clubs na sinduna Indian Army ki makok thongba Upendra Devedi kauba miyoi amana TV channel amada fongdokhiba wafambu yaningdaba fongdoktuna Meira gi rally Chatkhre. Ngasi gi rally aduda pamdaba thokdoksing thoktanaba Yangang Pokpi Police ki yamlaba personnel singna kupna senakhi. Ngasigi Meira gi rally aduda India gi proxy war kudakta lepu maitai hatnaba tauba India gi policy kudakta lepu Central Force Manipur dagi kudakta hankro aikhoi gi laibak aikhoi na ngaksagani Army General down haiba kholau kayasu laukhi. Ngasigi Meira gi khongchat aduda saruk yakhibi khongban tabam inau bina fongdorakpada Indian Army gi Army Chief General Upendra Devedina michang mikhai naiba mongda TV channel amada fongdokhiba India government ki thawong yaning de security advisor Kuldipna Myanmar dagi koki militant chamapan changlakre hairabasu army gi makok thongba asina Manipur da khutlai paiba militant samapan changlakhiba laite Myanmar da irang laibagi micham sing changlakpani irang loiraga hankigadabani chahi ani fazin lakadoraba maitai amasung kuki ani gi marakta chatharakliba kanglup ki lan asi loisinaba hotnabagi mahutta maitai dana ama haizin kuki dana ama haizin tawduna leiba asi khudakta lepu hainasu fongdokhi aikoi gi India gi army akoi mingwena pallabada akoi debedi haina general debedi sina aikoi manipur da akoi gi mamang da kuki akoi gi kuldip na mi koki chamapan changre haidana tawgiba potu mana amuk inau na changiba leite haiba mising dudi ano kai isam chamba aikoi gi misam ngaktani moi khulai paiba nate haidana adumaina haibirakba adu moi Myanmar da irang thopagi damakta lakpani irang loiraga mohangini haiba sigumba India gi yamna aikoi gi Manipur sida yengbiriba miyeng aikoi ji angang macha gi mawongda moina tawningba sananingba aikoi ji kaima wakan khanma ngamjadaba adugumba miyoi amani gani amna handana khambiba sigumba sigi magi tawriba mawong matawdo yajaningdabadigi aikoi ngasigi rally ase chatnabagi damakta rally ji sinjabani